abasoda bapfunze bari bagiye muri Kongo baragaruka banse kurwana. Ikibazo gikomeye cyane cyane muri ico gihe ico umuntu yovuga ni igituma baje kurwana muri Kongo. Nabo nyene ntavyo bumva igituma bagiye kurwana muri Kongo. Abantu bose baje abasirikare barumva kurwana muri Kongo ntavyo bumva kuko n'abanyagihugu n'igihugu cyose nticumva igituma Uburundi bworungika abasoda babo kurwana muri Kongo. Nta kintu kihari, nta nyungu z'Uburundi zihari, kandi nta bintu byo kugira ngo bariko baricungera ngo hari ivyoba. Ico ni cambere. Ica kabiri naco nuko baje kurwana bakagwana hamwe n'aba FDLR iziya ntera hamwe bagize genocide yo mu Rwanda iho nyabwoko, babisha abatutsi. Muri ico gihe rero abantu bagiye abasirikare bagiye baravuga bati twebwe turwana n'abagute, kandi barishe mu basirikare bagenda harimo ubwoko bwinshi bwose bw'u Burundi. Hanyuma bigace bitera ikibazo y'ingene bashobora kugenda kurwana muri iyo ngwano ibintu bitaba vyumvikana. Icya gatatu naho nuko bagwana hamwe n'abacancuro ari bo bita abamercenaires. Abamercenaires bafise ingene bagwana, bafise ibintu vyabo, baca amahera, ntibameze ico kimwe n'abarundi baba bagiye gukora akazi barungiswe n'igihugu. Bamwe hari abatagomba kurwana canke abandi bakavuga bati twebwe turwana kuko nyene mwebwe ni mugenda imbere. Ntibafise ko ububasha, kandi na commandement ntibimeze uko uvuga ko ari imwe kugira ngo bashobore kurwana bibeho ntibashobore kuza barapfa uko bapfa. Ikindi umuntu atokibagira nuko ni ibintu bidasanzwe, ntivyumvikana ingene abasirikare barungitse kurwana baheza bakagaruka barashika nk'amajana 200 base kurwana, abandi nabo bagiye bagatahuka bashika 100 bagatahana ibiziga. Numva ko iyo ngwano bifise ikindi kintu kidasanzwe bituma umuntu yiyumvira iyo ngwano si ngwano isanzwe, kuko ni ryambere biboneka abasirikare nk'abangana nkuko bavuga ati turanse kurwana, kandi ni ryambere igihugu c'u Burundi kigira ingwano hapfa abasirikare bangana uko. Urumva ni ikibazo kiba gikomeye gose ugeranije n'ibindi vyari bihasanzwe. Ntivyumvikana ari gituma abasirikare b'u Burundi boja kurwana muri Kongo.